Uposathakaramāto pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇhānasamatthanañca tattha baliputtānañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vasañca anantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ ābbatasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavāsānaṃ vāsena tīṇi honti. Ayaṃ vāsānutu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā cattāro ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge pañca bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ āvuso bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saseso divaso catuddasī paṇṇarasī samaggī namaññatro yathājjuposatho catuddaso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅguposathāraha cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo cena vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vaccetabbo koci vaccanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ veditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Evaṃ āvuso upakāraṇabhūtakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesituṃ ajjhesanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho catuddaso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇāma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāmitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, Sampajāna musāvādā ca hoti sampajāna musāvādo. Kho parāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā sramanena bhikkhunā pannena ujutāpekkhena santi āpatti āvikātabbā. Āvikatā hissa phāsu hoti nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyāpi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hariṃ vā bandheyya vā pabbājeyya vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitāropeyya, sadhārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, andho purisākiṃ tūhi vinā pāpakena dujjīvitena marante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttariṃ anussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ muddhā cāreyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena sandugghāyamāno vā asanduggāyamāno vā appanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ sārapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññatraṃ vā aññatraṃ vā āpatitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanavipassako visuddhi aññatra dukkhiṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ vā uppajjeyya, āṭākāhaṃ vā veṇiggahaṃ vā aññatratvā aññatratvā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmapāricariyāya yāvanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricareyya, yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisatvā itthimatiṃ cāyasane vā cālasane vā antamaso taṅkhaṇikāyāpi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghāso dvādasa vatthattiyo sugatavatthatiya. Tiriyaṃ sataṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkannaṃ. Sārambhe se bhikkhū tūsmiṃ paṭikkhamāne saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū ānāpanāya vatthudesanāya pamāṇaṃ vātikkammeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkannaṃ. Sārambhe se bhikkhū tūsmiṃ paṭikkhamāne mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū ānāpanāya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dukkho doso āpattito anūrakena pārājikena dhamme anuddhaṃseyya, appeva nāmanāmamha brahmacariyā ca veyyanti, tato aparena samayena sanduggāyamāno vā asanduggāyamāno vā amūlakañceva vataṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu tadosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso āpattito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ desamattaṃ upādāya pārājikena dhammena saṃseyya, appeva nāma raṇaṃ brahmacariyā ca veyyati, tato aparena samayena sabbagāyamāno vā sabbagāyamāno vā aññabhāgena vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti. Kocidēso lesamattō upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattikaṃ adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Mā yusmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkamhi, bhedanasaṃvattikaṃ adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi. Tamesā yusmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno va vivadamāno va ekuddesō phāsuviharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tasaṃsakāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissacceyya, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhuhoti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Mā yasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvadutha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya harati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhuhi evamāsu vacanīyā: Mā yasmanto hevaṃ vacutha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā yasmantānampi saṅghabhedo rucittha. Tamesā yasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddesō phāsuviharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhuhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhuhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tasaṃsakāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhuhi saddhammikaṃ vuccamāno attānaṃ vacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci āvacutha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampā āyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramattha āyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu saha dhammena, bhikkhū āyasmantaṃ vakkhanti saha dhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavācanena aññamaññamuddhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tasaṃsakāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ca pasuyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca pasuyyanti ca. So bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca pasuyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ca pasuyyanti ca, pakkāmatha āyasmā imamhā vāsāraṇṭe yathāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhuhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā hevaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca pasuyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ca pasuyyanti ca, pakkāmatha āyasmā imamhā vāsāraṇṭe yathāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhuhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tasaṃsakāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyaā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā Appaṭiṭṭhā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā kāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ cārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipaṭitabbaṃ. Kiṃ no mānatto bhikkhu, yadatthāya vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu nābbhito, te ca bhikkhū garāheyyuṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso nibbhito. Ime kho panāyasmanto dve niyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchante āsane āṭāmaṇakamanaye nissajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannam āsanaṃ hoti nālaṅkapariyaṃ, āṭāmaṇakako hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nissajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve niyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso nibbhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Nibbhittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nibbhittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, aññatra bhikkhusammutiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nibbhittacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akaracīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no tattha pāripūri, bhāsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇo cīvaraṃ dhūpayā laṭṭhāya vā akoṭṭhapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya yātrā parivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya yātrā samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: achinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā patānī vā bahūhi cīvarehi apihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā patāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanacīvaraṃ cetāpetvā yatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito paṇṇamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kareyya no kāmeyya, taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatāva honti. Imehi mayaṃ paccekacīvarapaccekacīvarāni cetāpetvā yatthānāmaṃ bhikkhuṃ cīvare acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito paṇṇamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha upovasantā ekenāti, kareyya no kāmeyya, taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko pajānā cīvaracetapanaṃ pahiṇeyya. Iminā cīvaracetāpanacīvaraṃ cetāpetvā yathanāmaṃ bhikkhuṃ cīvaraṃ ajjhāpehīti. So cedutto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante samantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu. Āyasmā cīvaracetāpananti. Tena so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappiyanti. So cedutto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi pana samanto koci veyyāvaccaṃ karoti cīvaratthikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo vā ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So cedutto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ nissiti saññatto so mayhaṃ upasaṅkamatu. Āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjhādesatīti. Cīvaratthikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ dhoretabbo sāretabbo atthomevāvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ dhoreyamāno sāreyamāno taṃ cīvaraṃ paṭipādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭipādeyya, catūkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattu paramaṃ brahmamhi bhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catūkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattu paramaṃ brahmamhi bhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ paṭipādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭipādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ paṭipādeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce paṭipādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ tassa sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pahetabbo. Yaṃ kho tumhe samanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ labbhoti, yuñjantāyasmanto sakkaṃ mā vo sakkaṃ vināsīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu koci āmisakaṃ saṇṭhataṃ ghāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākaḷākanaṃ rakkharomanaṃ saṇṭhataṃ ghāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saṇṭhataṃ ghātayamānena dvedhākā suddhākaḷākanaṃ rakkharomanaṃ ādātappātāteyyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādāte bhikkhu dvebhāge suddhākaḷākanaṃ rakkharomanaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ saṇṭhataṃ ghāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saṇṭhataṃ ghāpetvā chappattāni sāretabbaṃ, orena cedannaṃ vassānaṃ taṃ saṇṭhataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ saṇṭhataṃ ghāpeyya, yatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasaṇṭhataṃ pana bhikkhunā ghātayamānena purāṇasaṇṭhatassa sāmantā sukkavidatthi ādātappātūpanakaraṇāya. Anādāte bhikkhu purāṇasaṇṭhatassa sāmantā sukkavidatthiṃ navaṃ nisīdanasaṇṭhataṃ ghāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa rakkharomani uppajjeyyuṃ. Ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake, tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā rakkharomani bhoyā labheyya vijjatvā bhayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya gaṇhāpeyya nikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃ vohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosīvaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atre patto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapattena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjā nissayyādidaṃ sabbi navanītaṃ telaṃ vā pānītaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ pabbūjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānāti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pārayesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānāti katvāna vāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānāti vassikasāṭikacīvaraṃ pārayeseyya, orenaḍḍhamāso seso gimhānāti katvāna vāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa samaṃ cīvaraṃ datvā kupito na puna acchindayī vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ suttaṃ paññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ bhāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā pasāsī vā tantavāyehi cīvaraṃ bhāyāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appaṭivatto tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ uppādeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vihati, āyatañca karotha, ukkhattañca ukkhittañca suvītañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitacchitañca karotha. Atheva nāma mayampi asimantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyyamāti. Etaṃ so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānā kataṃ atikkammamāti. Puṇho maṃ bhikkhuno pati accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, taro ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhako puṇho maṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammattāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, yadatha paramantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, taro ce uttariṃ vippavaseyya, aññatra bhikkhu samādiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ attano taṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tattheva kho tatiyo uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā nibbutā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pādasottamaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridviratassa rattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañcavācāhi dhammaṃ deseyya, aññatra viññunā bhūtesu viggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussa dhammaṃ āloceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āloceyya, aññatra bhikkhu samādiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādā vā kho paṭhamo udakamappāṭabiyatāya, pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ucchāvādake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ maññaṃ vā bhisaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā tokasesā dharitvā vā sandhārāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya uttarāpeyya, anāpucchaṃ vā āgaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sandharitvā vā sandhārāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya uttarāpeyya, anāpucchaṃ vā āgaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhunūpagacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho upavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anasano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsapattiyā hatthapārakaṃ maññaṃ vā bhisaṃ vā abhinisīdeyya paccheyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatatiṃsarakosā aggarattā panāya ālokasandhiparikammāya dvittiññaṭṭhānassa pariyāyaṃ apahāti ce sitena atiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ apahāti ce sito atiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Udakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo vādeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate dutiye bhikkhuniyo vādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo vādeyya, aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilāno hoti bhikkhunīyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, amittahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya, aññatra parivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānapakaṃ paṭipajjeyya anabhijjo gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāyaṃ samayo sadagamanayo hoti, maggo ca asaṅkhatasammato sappaṭibhiyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya uddhagamaniṃ vā adhogamaniṃ vā aññatra tariyantaramāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyano anisajjaṃ kareyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo pharitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradhāraṇasamayo cīvarakālasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradhāraṇasamayo cīvarakālasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūve vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipaṭapuṭā pāṭetvā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipaṭapuṭe pāṭetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuktavī pavārito na sarattaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttaviṃ pavāritaṃ na sarattena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho, bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: kappi navanītaṃ telaṃ madhupañcaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ hareyya aññatra udakadantabhonā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakatthā paribbājikatthā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya: Gacchāvuso, na me teyya saddhiṃ ajjhā vā nisajjhā vā phāsu hoti, ekasmiṃ ajjhā vā nisajjhā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kulenupagatassa nisajjaṃ kareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyano nisajjaṃ kareyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sappatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā kulepataṃ vā pacchāpataṃ vā kulesu caritaṃ āpajjeyya, aññatra samayā pācittiyaṃ, tathāyaṃ samayo cīvaradhāraṇasamayo cīvarakālasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā catupaccayapavāraṇo āsāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattatarattaṃ tena bhikkhunā senā vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatarattañce bhikkhu senāya samāno uyyodakaṃ vā balakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā kareyya pācittiyaṃ. Añcekalavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādāraye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammasaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhā nativāsā nassa paṭhamamāso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo aḍḍhānagamanasamayo vatavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbāṇakaraṇānaṃ aññatra dubbāṇakaraṇaṃ Ādātabbaṃ nīlaṃ vā ghataṇaṃ vā kaḷāsamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ rūpanākaraṇānaṃ yātraṃ rūpanākaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusu vā bhikkhunīsu vā sikkhāya sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā bhattuttakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya panidhāpeyya, so hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca mānaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatatikkaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ sampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ dasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānabhaggaṃ paṭipajjeyya, na so gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekadānabhaggaṃ paṭipajjeyya, na so gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā hevaṃ avoca, mā bhagavantaṃ āpācikī, na hi sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi pavattati, yaṃ saparupāsitabbo tassantikāya, yāvatatiyañcesa saparupāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iti taṃ sūtraṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akatvānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avoca, mā bhagavantaṃ āpācikī, na hi sādhu bhagavato appagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇuddesa na ceva so bhagavā sattha appaṭiccittabbo, yampi caññe samaṇuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatarattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, sārāpi te uṇhassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya upaṭṭhāpeyya sambhuñjeyya vā saha vāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi saddhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso tasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvanaññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ nātaraṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā ñātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana me khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuvattamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idānīva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila dhammo suttāgato suttapariyāpanno anvattamasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbam inā bhikkhunā dvittikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bhiyyosi. Na ca tattha bhikkhuno ñāṇake namuti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo. Uttariṃ tassa moho ropetabbo, tassa te āvuso lābhā, tassa te duratthaṃ. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ āṭikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattano sarasaṭikaṃ uddireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsuppo vessatīti, etadeva paccayaṃ karitvā naññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanacetanaṃ kāpahacetanaṃ vivādapannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā naññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhiyānakammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchaya gāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā thāyāsanāpakammeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhiññānadhammaṃ āpajjeyya, yathāsāmitaṃ bhikkhusaṅghikaṃ lābhaṃ paranāmantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ paranattaṃ puggalassa parināmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo asamo. Yo pana bhikkhu arañño ghāteyya samuddā patiṭṭhassa niggantarāsake niggataratanake pubbe paṭisaṃvuṭṭhito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra dhārāmā vā cāvasatthā vā uggaṇheyya vā kaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammattaṃ vā dhārāme vā cāvasatthē vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, atha bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha gāmīti. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāre gāmaṃ paviseyya, yatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimiyaṃ vā dantamiyaṃ vā visāṇamiyaṃ vā asucikaraṃ kārāpeyya, khedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā maññaṃ vā bhittaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapālakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ karena aññatra ithimeyatatthiyāthaṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu maññaṃ vā bhittaṃ vā toraṇatthaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dve virattiyo duggataviratiyā tiriyaṃ dasā viratī, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupadicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso virattiyo sugataviratiyā tiriyaṃ dve virattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vattikkhaṭṭhikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso cha virattiyo sugataviratiyā tiriyaṃ aṭṭha tayā, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya, atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ: dīghaso nava virattiyo sugataviratiyā tiriyaṃ cha virattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā trāgāraṃ pavisāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā gārayhā vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ āsabhayaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemmīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamaṇarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā. Apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti, pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi. Gārayhaṃ so dhammaṃ āpattimha āsabhayaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā gārayhā vā bhuñjeyya vā, pāṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ āsabhayaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe paṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭikkano agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ. Tena bhikkhunā kareyyahaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ akāsayaṃ paṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro paṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Paṭidesanīyāni dvitaṃ. Ime kho panāyasmanto asekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti dīghā karaṇīyā, parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti dīghā karaṇīyā, suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, susaṃvuto antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, ukkhitaccakkhu antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, ukkhitaccakkhu antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na ukkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na ucchakkikāya antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na ucchakkikāya antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, appasaddo antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, appasaddo antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na kāyapaccārakaṃ antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na kāyapaccārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na bahupaccārakaṃ antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na bahupaccārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na sīsapaccārakaṃ antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na sīsapaccārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na khambhakaṭṭho antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na khambhakaṭṭho antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na okuṇṭhito antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na okuṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā, na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti dīghā karaṇīyā, na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti dīghā karaṇīyā. 26 sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍabhāraṃ paṭiggahessāmīti dīghā karaṇīyā, pattasaññī piṇḍabhāraṃ paṭiggahessāmīti dīghā karaṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍabhāraṃ paṭiggahessāmīti dīghā karaṇīyā, samatittikaṃ piṇḍabhāraṃ paṭiggahessāmīti dīghā karaṇīyā, sakkaccaṃ piṇḍabhāraṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, pattasaññī piṇḍabhāraṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, sapadānaṃ piṇḍabhāraṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, samasūpakaṃ piṇḍabhāraṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na thūpato opadditvā piṇḍabhāraṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmīti yogamāyataṃ upādāyāti dīghā karaṇīyā, na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ rokessāmīti dīghā karaṇīyā, nātimahantaṃ kāraṃ karessāmīti dīghā karaṇīyā, parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karessāmīti dīghā karaṇīyā, na anāhate kapāle mukhadvāraṃ vivaressāmīti dīghā karaṇīyā, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti dīghā karaṇīyā, na sakavāḷena mukhena byāharissāmīti dīghā karaṇīyā, na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na hatthanissūrakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na sudusudukārakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti dīghā karaṇīyā, na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti dīghā karaṇīyā, Nāssa sitakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare jāpetāntarikā karaṇīyasamatiṃ sabhojanappaṭisaṃyuttā. Na ca tāpanissa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na dandapāṇissa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na satthapāṇissa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na pallatthikāyānisinnassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na chāmayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desitantarikā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccharaṃ vā passāmaṃ vā karissantarikā karaṇīyā. Na harite agilāno uccharaṃ vā passāmaṃ vā kheḷaṃ vā karissantarikā karaṇīyā. Na udake agilāno uccharaṃ vā passāmaṃ vā kheḷaṃ vā karissantarikā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samūhāviniyo dātabbo, sativiniyo dātabbo, amūḷhaviniyo dātabbo. Paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyyatthikā tassa pāpiyaththikā tiṇṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto diddānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ aṭṭhavattamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samagehi sammodamānehi avadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.